Korinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 13, chang 1na apat chang 13 chan. Athupi: Ngailut lungset. Chang 1. Keiman mihem ho pao le vantil ho paovin thu sei jeng jongleng, ngailutna kanei loule, sum-eng kivoging le khutbeh kibeng tobang bou kahi ding ahi. Chang 2. Lhagao thuseidoh theina thilpeh nei jing lang, thugil jouse hettohna le hetna jouse nei jongleng, chule moltol mang theina tahsan nei jongleng, ngailutna kanei loule imacha kahi lou ahi. Chang 3. Chule mivaicha genthei ho vahna dingin kanei jouse toh jeng jongleng, govam jeng dingin katahsa pumpi toh jeng jongleng, ngailutna kanei loule imacha phatchomna aumpoi. Chang 4. Ngailutna hin nisot tah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abolpoi. Ngailutna hin kichangvah choi abolpoi. Hoi jong ahoithopoi. Chang 5. Nunset abolpoi. Amachang phatchomna aholpoi. Alungsabaipoi. Setna agelpoi. Chang 6. Chonsetna kipah louhelin thutah akipapi ji. Chang 7. Thu jousea athoh hatnin, ima jouse atahsanin, ima jousea akinemin, ima jouse athoh hatnin ahi. Chang 8. Ngailutna hi imatih chana mangthah lou ding ahi. Lhagao thuseidoh vang chu mangthah ding ahi. Paochom het jong chu mang ding ahi. Chihna le hetna jong chu mang ding ahi. Ijeh inem itile eihon kimlouva ihet u ahin, kimlouma lhagao thu iseidoh jiu ahi. Chang 10. Abulhing chamkim ahung tengle, akimlou chengse hi kisubei soh ding ahitai. Chang 11. Kachapan laijin chapang paovin kapao jin, chapang lunggelin kagel jin, chapang thungaiton kangaiton ahi. Kakhan bulhit phat vangin, chapang thu jouse chu kapailha tai. Chang 12. Ijeh inem itile tua hi eihon phatvet sunga kichen louva imu u ahi. Chuteng vangle kimaitoa imu dingu ahi. Tun vang kahet akimpoi. Chuteng vangle eihet kimsoh banga hi kahet kimsoh ding ahi. Chang 13. Tun tahsan, kinep, ngailut, hicheng thum hi aumin, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pene. Korinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 13, chang 1na pat chang 13 chan.